Urhulumente ubongoze abemi beli ukuba bazole njengokuba inwenwa ukosolulela abantu intsholongwane ye-corona nakwihlabathi jikelele. Namhlanje kweli liphinde lonyuka inani labantu abanalentsholongwane laya kutsho kwishumi elinesixhenxe. Izolo bebelishumi elinesithathu, ngoku kufunyaniswe abanye kumaphondo KwaZulu-Natal, eMpumalanga, eGauteng naseFreystata. Ukanti esi sisigulana sokuqala sale ntsholongwane esingqiniweyo kwiphondo laseMpumalanga. The budget. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli umnumzana Jackson Thembu uzingqinile ingxelo zokunyuka kwenani labantu abasulelekile intsholongwane i-corona kweli. Ukuthethe oku ngethuba inikezela ngengxelo yenhlakaniso yecabinet ebibanjwe kutshanje. The Minister of Health, Dr. Linyukil, reported to cabinet that there were 13 cases of COVID-19 in South Africa at the time cabinet was meeting. This morning, I spoke to the minister who confirmed that another 4 new cases have been identified, bringing the total number to 17 cases as we speak. Ukanti uye wabongoza kuba bahlonitshwe abo bathe basuleleka yile ntsholongwane kuquka neentsapho zabo, waphinda wathi abantu mabayeke ukupapasha ingxelo zikanobunyani ngale ntsholongwane. We appeal to all to respect the privacy of COVID-19 patients and their families. We also strongly caution against the dissemination of any false information related to the virus, so as to prevent the spread of fear, stigma and discrimination within our society. Mnumzana Mthembu uthi iqela yokulanda abemibili kwisixeko se-Wuhan eChina kulindeleke ukuba ligaleleke kweli ngomso. The repatriation team and the repatriated South Africans are expected back in the country tomorrow, Friday the 13th of March 2020. Upon their return, all of them, the crew, everybody on flight, and those repatriated will be quarantined for a minimum of 14 days to a maximum of 21 days. During this period, the movement of people and goods in and out of the quarantine zone will be restricted. Uthi Urhulumente wenza ngokusemandleni ukunqanda kunene kwale ntsholongwane, waphinde wanikezela ngale nombolo kubantu abafuna ukucaciselwa banzi ngale ntsholongwane.